Kèng mon mèka mendung, ta' tao sè kecamatan. 2 meter bisa lihat. Gajah Mada amoto mèka bintang. Dan setelah amoto nomor 4 nèka padâ kosong, lanjut lèma amoto nomor 6, Kapanada Super Mancilan. Nomor 7 amoto nomor 3, PTT Junior amoto Moncong Super. Torè. Bagus Merah. Aman. Pemenang nanti lagi menunggu 1 menit. Gajah Mada amoto mèka bintang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me. Kembali lagi bersama saya, YouTube channel Doni Asar. Inilah babak pertama pelepasan pemilihan tingkat Kabupaten Sumenep. Yang pertama yaitu ada tim Mega Bintang melawan tim Gajah Mada atau Gajah Mada melawan tim Mega Bintang. Arapa, Rul? 20. 10, 9, 8. Ada Gajah Mada, Mega Bintang. 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mega Bintang lawan Gajah Mada. Mega Bintang sampun lebbet. Gajah Mada. Ayo Gajah Mada, sè libur bola Mega Bintang. Nyaman merah, mangka merah, merah kecil. Siap. Iya, Palembang Merah Sumenep. Nomor 1 Gajah Mada, Gajah Rasid Polda Sumenep. Para Mega Bintang lepas. Nomor 2, nomor 4, 1-0. Lagi lanjut nomor 5, Abu nomor 6. Nomor 5, tanpa nama, Gajah Haji Sur Awan Model. Gabungan Gajah Palembang Merah. Abu nomor 6, Super Mancela. Gajah Hartono, Batu Putih. Gabungan Beliau asal Lembang Potè, asal Lembang Kuning. 5 menit dimulai dari sekarang. Siapagi dikè nomor 7, amoso nomor 3, nomor 7 Upin Ipin Junior, amoso nomor 3 Moncong Super. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tokang siarnya nomor, oh, tokang siarnya anu. Seng, ya. Iyâ. Cè' langkong lemari la ongghâ ka attas. Tako' te' bro. Udah pool apa, Mas? Pool A, Mas, barusan. Tako', tako'. Tanpa nama Super Mancela. Minta kok terbagi balik. Anggep rèng juwâl-juwâl, Ti, ya, Dul. Apa kok sè neggu'? Adâ' talèna. Adâ' cècèr ka tapa. Konèng. Mawardi ngerak, Mas, ada berapa peserta, Mas? Ada 48 peserta. Kolot. Andi' kertas na' kanan, ya. Naè' la, naè'. Naè'. Bisa. Aduh, aduh, kotor kabbhi. Lima, empat, tiga, dua, satu. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, talèmpang konèng sè menang, Super Mancela Armano Batu Putih. Nomor 5 menang. Bisa. Mara ya lelebot. Ko' toron ghâllu, ko'. Oh. Mara. Toron ko' rèya, jhâ' lèdhâ' iyâ la, yâ. Oke, Mas Bro, kita pindah posisi ke atas. Jhâ' ngerènger mon bâdâ è attas, ko' padâ ngerènger, mon ko' ngerènger marèn. Maso' ka kamera handycam. Koto'-koto'. Lepas kotor, Supit Irawan Karangbuah. Nomor tangan kosong. Yâ, dâ'enna', Dik. Ko' bâdâ è adâ', Dik. Noko' din sapa'an bân, Dik. Iya, aku baru dapat itu. Kita pindah posisi, Mas Bro. Kamera ini terlalu panas. Waduh, panas kayaknya. Kita pindah ke atas. Pak Ahong ta' dâ'enna', can maso'. Yâ, lobâr. Masa lobâr? Ta' ollè nèko, Mas. Kayaknya boleh, Mas. Anu, aja. Asbis. Iya. Asbis dong. Enggak, enggak, enggak. Ini apa asbis ya? Keker kan nyaman. Enggak, tunggu tadi ini ya. Bagus merah. Ipin Ipin vs Moncong Nyasar. Ipin Ipin vs Moncong Nyasar. 50. 40. Alhamdulillah, ya Allah. Terus, Cina. 20. Ko' mèkol, Pak, diri disero gelar, aduh, melas jan ko'. Mari, mari, lepas dinai. Lima, empat, tiga, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Slawi, Upin Ipin Junior, amoso Moncong Super. Moncong Super. Ya, teman-teman, Ipin Ipin Junior di sebelah kanan kamera dan Moncong Nyasar di sebelah kiri layar Anda. Selamat menyaksikan. Moncong Super aman. Moncong Super aman. Upin Ipin Junior. Bagus merah. Merah oke. Sedikit merah. Kuning aman. Oke, merah. Moncong Super. Jadi, nyaman jauh, nyaman jauh. Wah. Baru Filipin juga. Buka. Nomor 8, Moncong Super, Kacentang, Lenteng, Sumenep. Samangkèn nomor 9 amoso nomor 10. Nomor 9 kosong. Amoso nomor 10 lepas kontrol. Bilâ? Bâri' dâri Ketapang, Cak. Enjâ' molè ghâllu ka Mekkasân. Dimma din bân rèya? Rèya. Pocong putih. Rowa sè ancaman. Moncong Nyasar rèya ancaman. Dissa' Upin Ipin, Bun. Ah, rèya. La plengngen gila tello arè. 50, Suki Tirawan, lepas kontrol. Enjâ', Mas, ta' cekka', Mas. Enjâ', ta' cekka'. Oh, orèng jhâlân. Duh. Bawah. Oke, terima kasih. Lost control on the nomor 10 on the bawah, bawah. Ya, benar. Semakin nomor 11, nomor 12. Nomor 11, Bintang Api. Apif Sugondo Bluto. Joker Api. Haji Ari Salman Podai. Bâdâ Moking Lao asalèmpang konèng. Nomor 31. Kadhibi'. Oke, teman-teman. Siap, terima kasih Agus Jaguar. Rame juga yang nelpon. Terima kasih. Jang. Yuk, teman-teman, silahkan bergabung. Ya Allah. Waktu sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan Bintang Api, Aboso Joker Api. Bintang Api vs Joker Api. Marè naong, Rul. Marè naong korang sakonè'. Wah. 1 menit tersisa sekarang. 67 kemudian. 50. 40. 30. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan. Sè kala menang, sè menang kala. Iyâ, salèmpang konèng sè menang. 12 kala, nomor 11 menang. Nomor 12 kala, nomor 11 menang. Joker baru sekarang, teman-teman. Panggilan ke Mas Hartono, pemilik tim Super Mengkilat. Super Mengkilat. Ya, tolong ke panggung sini. Kelakon. Joker baru kita sini, waktu 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa ini? Full Amir, nomor 15. Kurang sakonè', ah. Nomor 15, Gombali. Sudah hari Makmur, Putra Kades Bakas, Podai. Amoso nomor 16, Copet Kesiangan. Jadi Ahlam Podai. Enjâ' mon jiyâ ngara ta' tako' sapa. Waktu sudah berjalan 2 menit, tersisa 1 menit untuk pelepasan. Langsung ke situ mundur. 50. 40. Oke, teman-teman. Siap, Kak Doni handsome. 10. Sembilan. Joker baru. Joker baru. Delapan. Tujuh. Joker api. Joker api. Lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iya, betul, Bapak. Berarti 13 kalah, 14 menang. Oke, teman-teman. Pet, dimma? Panggilan saudara Pahlawan. Dhuli ènom ghâllu, pas ngala'aghi polè. Saudara, iya, Pahlawan. Nasè' tong, Pet. Noro' sapa kakè? Bhâreng? Nomor 15 Bombali di sebelah kanan kamera. Copet api. Makan ya, la dâpa' la ya. Duh, panas polè marèn, Dul. Sakonè', Pak. Syarat nonton langsung apa? Ndak ada syarat, Mas. Langsung datang ke sini. Tanggal 1, Mas. Apa Bun Tèmor? Moso? Copet kesiangan, teman-teman. Amoso Bom Bali. Saksikan dengan sesama dengan tempo yang sesingkat-singkatnya. Enjâ'. Engko' jhâ' rèng YouTuber dhisa kana. Bom Bali amoso Copet Kesiangan. Terima kasih yang sudah menonton. Ta' nyapo' Doni atanya. Nanti, Mas, nanti, Mas. Panas polè. 50, 40, 30, 20. Bom Bali, Copet Kesiangan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 25. Sama-sama maju. Iya, Selempang Merah sè menang. Nomor 15, Pop Ali, dipimpin Hairul Makmun putra Kades Pakas Bonai. Semakin nomor 14, Ramos, nomor 15. Nomor 14, Kalajengking, Ketua Encang, Sumenep, bâdâ Mogi Gajah asal Lengkang Merah. Amoso nomor 15, Gerindung 1. Ketua Haji Hasan Ismail Guru-Guru. Bâdâ Mogi Lao asal Lembang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Semakin di tengah, nomor 14, nomor 10. Komando belum. Bintang Berlian, nomor 10. Komando belum. Sakti. Sukoko. Zoom sedikit, Bos. Kalau di-zoom nanti garis finishnya ndak kelihatan, Mas. Ancaman sudah, Mas. Ancaman sudah tadi, Mas. Kalajengking amoso Kriduh 1. Kalajengking vs Kriduh 1. Teman-teman, Kalajengking amoso Kriduh 1. Sampai abit, ya. Abit. Alhamdulillah, ta' patè panas, ya Allah. Siap betul. Kalajengking vs Kriduh 1. Empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh. Nomor 14, Kalajengking, Keturunan Cang, Sumenep. Oh, samangkèn nomor 19 amoso nomor 20. Nomor 19 Bintang Berlian. Kera Sakti. Asal Lempang Kuning. Siap, Mas Faisal. Gimana, Mas? Baik, Saudi hadir. Apa lari, Ron? Sedih. Berlian, ya. Bintang Berlian vs Kera Sakti, teman-teman. Panas polè. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Ngala' bâbâ. Bal. Terus menang kalah, segala menang. 19, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7. Berarti nomor 19 Bintang Berlian kalah, nomor 10 menang. Samangkèn nomor 21 moso Teror Serdadu. Bâdâ Mending Dâjâ Selempang Merah. Di kanan kamera ada Teror Serdadu. Amoso nomor 22 lepas kontrol. Semangat buat tim komando. Hah? Keper dâ' emma? Iyâ la. Pamaso', pamaso', dâ' nomer. Pamaso' ka ennem. Ini dâggi'. Iyâ, pa juara. Iyâ. Ada 48 pasang, Kak. Sekarang Teror Serdadu vs Lepas Kontrol. Alhamdulillah ta' panas. Enjâ', Rul. Kèng mon ajhâlân dâ' sèro, panas, rè. Bhender, Mas, ta' semangat adâ' Mbak Novi, Mas. Bâri' tinggal tongkèng ghâlina mennang, paha poter. Awas. 1 menit tersisa. Teror Serdadu. 10, 9, 8, 7, 6, 7. Iya, Selempang Merah sè menang. Nomor 21 Teror Serdadu, kira-kira lawan Sumedang. Semakin nomor 22 masuk nomor 24. Nomor 22 Gardu Sakti, Gardu Sakti. Kira-kira Arif Saputra Pati, Sumedang. Bâdâ Mending Dâjâ Selempang Merah. Amoso nomor 24 Korantabura. Kira-kira Mas Moyo Abdullah, Sumedang. Bâdâ Mending Selempang Merah. 5 menit dimulai dari sekarang. Semakin bikin nomor 25, amoso nomor 26, nomor 25 Kalajengking. Kira-kira Andi Sumedang, amoso nomor 26, Prabu Siliwangi, Haji Syahrir Pati Sumedang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Mènom aèng nganga', Ben. Aèng nganga'. Nganga' koko, iyâ. Nganga' koko aèngnga. Oh, udah tetep. Benar. Aduh. Adâ' ta' kesepret-sepret anga'. Jual lah, Mas, aja. Teman-teman, jual Sprite anga' bersama Tapor Kelap. Sakti, Surabaya hadir, Bos. Soro Novi entar, Mas. Adâ', Mas, ta' kèndhâ bi' Mbak Novi entar kenalan, Mas. Ca' WA ta' bâles. Pas Afif Kembang Api. Andi. Ih, kok kan ta' kenal nyambut. Kok sambut nang Facebook, kok sambut tuh. Orèng kok molaè buat lambut nih, cekala andi' cewek, ta' toman nyambut ka Facebook kok. Ih, lè toro' la matemu di budi. Andi' Kembang Api. Komando. Waktu sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit kesempatan. Jangan lupa like, guys. Terima kasih, Abah Hasan dari Arab Saudi. 2 menit tersisa sekarang. Apa lah, Rul? Iya. Ècapo' Mbak Novi, guys, kaloppa nyaman, guys, terbayang-bayang. 50. 40. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 9, 8, 7, 6, 5, 7. Iya, kelentang merah pemenang. Nomor 23, Gardu Sakti. Gardu Sakti, Ari Saputro Manding Sumenep. Semakin nomor 1 yang nomor 26. Nomor 1 Kala Ginting, Ghâbir Andin, Sumenep, bâdâ mongghi ghâjâ selempang merah. Amoso nomor 26, Prabu Siliwangi, Ghâbir Andin Harun Manding Sumenep, bâdâ mongghi laong asalempang konèng. 5 menit dimulai dari sekarang. Kalajengking vs Prabu Siliwangi. Numpang lewat, amoso Putri Ajab Manar. Putri Ayu Wulandari Salam. Terima kasih yang sudah bergabung, Vera Haryati Makassar hadir. Panjang lapangan sekitar 200 meter, Mas, pendek. Novi unyu-unyu, Mas, ya. Like buat Mas Doni, terima kasih yang sudah like. Jangan lupa like, guys, Abasan. Kalajengking vs Prabu Siliwangi. Kimbân mana noro' tanggi noro' kabbhi ro, ro. Apa ya? Boleh se 4G. 4G ta' sangangko, ta' semeter. 22. Iya kan. Iyâ. Share, share, biar cepat beli drone. Terima kasih yang sudah share. Biar Mas Doni cepat beli drone. Kang Doni, salam kenal dari anak Mortaji. Salam kenal. Amin. 20. Sapa? Bang. Kan benten. 10. Kalau satu, Bang. Mon ko' kenal, Pak Kun. Anu, nabar kun 10, bagi 10 300. Empat, tiga, dua, satu. Sè kala menang, sè menang kala. Aduh. Atur. Kala. Sembilan. Kalajengking. Delapan. VS Prabu Siliwangi. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan. Delapan. 10. Kalèntang konèng sè mennang. Berarti nomor 26 kala, nomor 25 Kalajengking menang. Semakin nomor 27, Semakin 27. Joker, Haji Hari Podai, Dâjâ Selempang Merah, Naruto. Joker amoso Naruto. Ya, drone, drone nyaman. Aduh. Tolong dong, jadi YouTuber, jaga drone, pakai bagus. Dimma drone? Harus turun menjadi apa? Kapal bânnè drone. Duh, tello salbut. Capo' drone. Sama ancaman moncong putih sudah dilepas, sudah dilepas. BG King. 1 menit tersisa, saudara. 60 detik mundur. 50. 40. Siap, terima kasih yang sudah memberikan semangat serta like-nya. 30. 20. Asli ojhân, Nak. Wah. 10. 9. Wah. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1, 0. Iyâ, Selempang Konèng sè mennang. Nomor 21 Naruto, jâgâna Ipun Mukhlas Podai Sumenep. Semakin nomor 29 untuk nomor 30. Nomor 29 Bintang Film. Ghânèka Joni Abunten. Asal Lempang Merah. Amoso nomor 30, Rudal Obama. Ya, Rudal Obama, teman-teman, mau dilepas. Siapa lagi dengan nomor 31, nomor 32, nomor 31 numpang lewat. Amoso nomor 32, Putri Ajab Mana. Selamat datang pemilik tim Cumi Asam Manis, Bapak Haji Abdus Salam. Terima kasih saya kepada seluruh tokoh karapan sapi yang sudah hadir. Dimma, Boy? Merah, kok bâdâ è tengnga, Boy, ya, Boy. Dâ' Boy, kirim, Boy. Kirim aèng, Boy. So, so. Ada juga pemilik tim Hajar Dos, Haji Nur Hafiz Sumitro, Kades Ramadan. Ada pemilik tim Tangkapan, Kades Bukti Pamekasan. Ada pemilik tim Upin, Bapak Kades Bulangan, dan pemilik tim Syahrini, terima kasih. Waktu sudah berjalan 3 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. 2 menit tersisa sekarang. Wah, nyaman dulu mon bâdâ panongko'na, rowa. Ah, set, dâddhi eppa', ya. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Yuk, rudal Obama mau dilepas. 8. 7. 6. 5. 25. Ya, Bintang Film vs Rudal Obama. Rudal Obama kan numpang lewat. Putri Asam Mahal vs numpang lewat. Persiapan lah, ojhân ya. Enjâ' wah dâ' iyâ ta' arapa. Dhu, ta' kèra ngalèlè. Kerja julun, sah. Iyâ ta' arapa mon ghun ri'-buri'. Persiapan takut hujan, guys. Sènga' dhâbu, boy. Terima kasih yang hadir. Jangan lupa like. Ayo, siapa ini, mumpung belum dilepas, saya baca komenannya. Terima kasih buat Abah Heri. Terima kasih sekali lagi telah mensupport channel Doni Asar. Kopassus, amoso nomor 34, Ridho Buah. Kareke. Hati-hati, Tretan. Terima kasih, Abdul Madura. Babak keberapa, Bang? Babak pertama. 1 menit tersisa. 60 detik mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, dua, satu. Ya, tunggu kalah dulu. Iya, marah. Sè kala menang, sè menang kala. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, tujuh. Iya, kami sè menang. Berarti nomor 32. Nomor 32 kala. Nomor 33 menang. Selamat datang pemilik tim Pancoran Mas, Komandan Budi. Bapak Budi. Apa pimpin apa, apa aja? Ya. Kades Karanganyar, terima kasih. Lanjut. Tutup dâ' iyâ matan, kan? Siap, teman-teman yang sudah bergabung, Papua hadir, Mas. Awas jangan sampai ngedrop lagi, Bro. Siap, Bro. HP-nya jelek, Bro. Biasa ngedrop, Bro. Makanya like pola, sapa tao bisa kellar mellè HP sè ghântengan, Mas. 33. Kopassus. Yo, Kopassus vs Kriduh 2. Kopassus sekarang mau dilepas, moso Kriduh 2. Panggilan terakhir untuk persiapan. Panggilan terakhir juga untuk persiapan. Yo, sekarang Kopassus vs Keriduh 2, teman-teman. Yo, menang kena. Ma' ambu la. Penyerang. Apa? Salam dari Pamekasan, ya, salam balik. Apa? Ta' tao ding sapa, lepas toju'. Soro ngalè. Bye-bye, Rul, soko', Rul. Tako' ta' tarèma. Pas soro molè. Molè, molè. Sapa bân, Pak? Dâ' iyâ ko' dâ' remma. Todus ko' sè kennal la, rèng dhisa. 40. 30. Sè dimma sè bahas Salman, yâ? 20. Kopassus vs Keriduh 2. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 9. 8. 7. 6. 5. 5 menit dimulai dari sekarang. Enjâ', ta' pa-rapa. Enjâ', ta' pa-rapa, ta' tabu. Kèng orèng pat-sampataghi bi' sapè mèjâ mungkin ronta kowa. Kenapa itu, Lè'? Anu, Bah, ada kecelakaan sedikit, tapi alhamdulillah jokinya selamat, Abah. Yo, please welcome and ladies and gentlemen. Polres El Kultur of Madura in Sumenep, bertempat di lapangan Geling bersama tim Tapor Kelot. Semoga tidak hujan karena saya dekat sama tim Tapor Kelot, tako' ècapo' kelap. Mudah-mudahan tidak. Yuk, sekarang Tanpa Nama vs Lost Control. Jadi Lost Doll. Bo, cè' rèng tongkèng ghâli, bân. Namanya korang ghâli tongkèngnga. Tongkèng cak-lecak kendur. Tanpa nama. Tolos, Sumenep adâ' rèng ngèrèm apa deh? Ya tas. Beberapa waktu lagi menuju 1 menit. Ale, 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 lagi kami. Toron, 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 toron. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Awas. Lima. Selawe. Can rèng Madhurâ parcaraper. Tapi mana yang kiranya pemenang, biar tahu siapa. Oh, siap, mon parcaraper, Mas. Sambi kèdingngaghi MC, Mas. Bhâi, Mas. Ya, siap-siap mau dilepas. 35 moso 36. Sè mennang kala, sè kala mennang. Tujuh. Enam. Nomor 35 kala, nomor 36 mennang. Semakin nomor 37 moso nomor 38. Nomor 37 Kilat Sakti. Kilat Sakti amoso MC Nambu. Setan Merah. Mang Riyadi Batu Putih. Asal Lempang Kuning. Dari sekarang. Siap-siap, oh, cena. Pas ta' ngaku ketok pendek. Ghulâ tadâ', Rul. Baterai, Rul. Ghulâ tadâ'. Kan dua cadangan. Mellè, Bang? Iya, kan biasa sih. Berapa sih belinya? Ada, kalau emang. Kok kontrol memori? Tako' tinggal ro. Terro laptop sih ghântengan. A8 kok, laptop coba. A8 per 35. Ta' bisa, Rul, Nvidia kan. Eh, bânnè Nvidia kan, di AMD, Rul. AMD, Mas. Mari aktifaghi la. Sing lemot, Pak, kunci menyimpan, Rul. Ekspor, Rul. Penonton kecewa. Wah, ta' kecewa, ah. Jhâ' rèng kita èlepas, tè, kawan. Awas. Awas. Masker kuning ongko. Awas. Ayo, copyright, copyright, copyright. Copyright, copyright. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Angka merah. Semangat buat tim bintang tamu. Bisa polè. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik. Coba. Terima kasih. Sè kala menang, sè menang kalah. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, selawe. Ojhân, Rul, ya? Ojhân, Rul. 39, 40. Naruto 2. Bintang Naga Mas. Afif Tony Bluto. Kuning. Dari sekarang. Yap-siap tako' ojhân. Samurai Ninja. Panggilan terakhir untuk bersiap. Cap cip cap, wah, kesunduan apa? Woi, bocor, naskahnya bocah. Naskahnya bocah. Naskahnya bocah. Salam kenal, Bos, dari tim Hajar Bos. Matowa. Bânnya' orèng, lu. Naruto 2 vs Naga Mas. Tè' ghâllu. 1 menit tersisa sekarang. Masih dihitung mundur. 50. Tè' ghâllu, kawan. Ojhânna, kawan. Awas, awas. Awas merah ongko. 30. 20. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Orèng ta' arapa bâca, sè pentèng ojhân kawan, detik kawan. Nomor 40 Bintang Naga Mas. Kevin Hakim Tony Luna. Serangan nomor 42. Nomor 43. Nomor 43, Ring Blong Junior. Kevin Joni Badai. Bâdâ Tinggi Jagalebbang Merah. Amoso nomor 42, Samurai Ninja. Dan punya kados dan gede. Pokoknya, bâdâ King Lao asal Anthony. Dul, aja, Dul. Sandi, kawan, ojhân, kawan. Tek ghâllu, kawan, nas, kawan. Endi, Mas Bro? Tako' ojhân, Mas Bro. Hampir sudah 2 menit tersisa, 3 menit tersisa, 2 menit terlepas. Ojhân, Mas Bro. Duh, duh, duh. Duh, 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 paju, Mas. Aduh, duh, ya Allah. Enjâ' cekka' ya, kecil. Ya, HP kita yang masuk. Asli kopo rè, geng, manen, menteri. Mellas kana', ya Allah. Rimblong yang akan dilepas. Tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Jul. Jul. Segala menang, sing menang kalah. Orang atau bapak kita ada menang lagu ke lepas apa, lepas dulu yang kedua. Pukul berapa? Sembilan, segala menang, sing menang kalah. Delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan. Mon pajung tep kattah rè lobor maren, Dul. Tujuh, enam, lima, segala menang, sing menang kalah. Coba aku dulu, Bang. Terus ta' angin, ta' rapet. Ku rapet sedikit. Tembus. Jajâr, wah. Kèng buru, kèng buru, lho. Jaket iya, harus dikorbankan jaket. Jhândhi ghâllu, kawan. Angin, kawan. Tè' ghâllu, kawan. È attas ngangghuy apa, ro, è attas, ro? Alhamdulillah, tetes ta' buwâ'. Thanks, tapur kelap. Aduh, aduh, aduh. Engko' teko kata, ko' apa juga? Adâ' sakalè deh, mon kata lho. Baru. Cocok lah. Aldi Boy, Kajun Haji Munir. Dimma? Hah? Bânnè potè, Rul. Bro. Ka attas pajung rè lobâ dâ' sakalè. Bro, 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 ka attas, Rul. Bro. È attas ngangghuy apa? Oke, teman-teman, kayaknya untuk live streaming tidak bisa dilakukan karena posisinya hujan, rawan, teman-teman. Oke, terima kasih yang sudah bergabung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta' arapa nyongngo' ka sè laèn, teman-teman.